Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 10 tarík, 11 mac, 2017, cúkkurbar. Onoráre ekkán kilip fúnaiyum, baiththá goríyore, ziyán niki Mongdu de Busidong, Rasidongot mazé ziyán ekkán cis de asé, Bormar hókumote Ruáingar dán ókkol daiyóre loizargói. Mongdu, Busidong, Rasidong, tin tána, tinnán elakat mazé Ruáingar dán ókkol faikké de hín daiyóre loizargói. Háillaga Mongdut mazé 7000 ekka tokoriban. 6506 ekka dán. Tóile héndilla Busidong asé, Rasidong asé, dán iínoré, beggúnoré daiyóre Bangladecót mazé daiyóre, Bangladecót besi, zibá niki Mongdut mazé Sipuari Bank hoódde, Sipuari Bank, Sipuari mani foicá hámade bank zibá asé, tijariyotor bank, dán iín Mongdut besi felaibó, Bangladecót besi felaibó. Ruáingar dán. Ki bizinis só bazi ókkol. Mongdut aníyore Bangladecót besi dán iínoré, híin abbar thiañ híin loi bizinis bankot mazé thiañ íba ekaunt goríyore bizinisot bankot mazé bizinis hísabe dhalibó. Kiyal goró. Bizinis bankot mazé bizinis hísabe ekaunt uggúa gorí bizinis bankot mazé eribó. Dán hár? Ruáingar. Ruiye hone? Ruáingaye. Hár hone, dar hone? Moge. Ibá akéri daat dóil añáttu héndilla dilot mazé lager. Ibá akéri daat dóil lager Mogor. Kiyólla? Bormar hókumote musolmane nuksan goijjé goijjé, Mogor edún nuksan nógoré. Aijjó foijjonto Bormar hókumote Mogore eri di raikké. Mogore eri di raikké, lekin Rakkain thaimedho e hoódde híbaye de asé, musolmanore udda fóñti golaiyore goittó sawa. Musolmanore, ítara ze honó ekkán ham goré, musolmanore thek golai di raké, kiyólla musolmanor sóngka dhoóñr, manúic beci de étalla buliyore. Hoódde edda hottí musolman asé, ar edda hottí añára así. Eén hoówa ítara. Lekin háleke añárar loi honó hotá nái tarar loiyore. Añára ítarar dháro nodári, añárar loi honó hotáyo nái. Yar baade no, tará ze luksannín gorér, ze 14 zon manúic mari félaiyé, tin zon damej mari félaiyé, tinnúa maiyafua mari félaiyé, duwá sairgúa gurafuaó mari félaiyé, yar baade aró moribár inkamiya asé yó. Ruáingaye ettór nógoré, lekin nódorowa. Aijja zodi Ruáingaye héen goittó, Feluwar mazé hoódde zaga yían Ruáingaye ente Feluwar mazé etókkone manúic notáito, házar házar kuthi kuthi furi zaito óide. Bormar hókumote yían nógoré. Te dóri ainto hoilé bañdí aner Arkanor hókumote Ruáingare. Iín kiyór duara gorí farer, ikkíni gorí báfito sailé mottor foila cúrut mazé ek to ki añárar beakkoli antasot mazé, dusra añárar beakkoli hoilé añára eéngoríyore fissá fori zargói de, eéngoríyore añárar manúic hókumotottú neeli zargói, mastori hamottú neeli zargói, MP hamottú neeli zargói, añárar hókumotor zedún edara asé beggúnottú neeli zargói de, iín añára hoói fari baade nizam mai tákkilam etó bosór fán. Sámmo Alla zane ho bosór táitam. Aiyédde zindigi yó ho bosór héndilar mazé táitam, iín Alla zane, Allaye becók hoói fare, añáráre de asé, eddúrot mazé húñc gorí diyé de Allar mazé, ebbe fúrai zargói de étalla. Yó óile aijjó thaim asé, gorí faro no soó hoiyóre. Noóile añára akéri foijjonto zaiyóre ekkubare duniyaye hoói nofarman añára sorkar uore uçíyore añsuri uddá kul nofaittam. Yaggúa añára bisar, añárar bisar gorédde manúic asé de, hone ki hoóre hoilé añára buzáibolla ekkán zaga fair. Ainda zaiyóre muúnti 210, 20 bosór baade zaga yían uddá añárálla bon ói zaitó goi. Kiyólla einla gorí gorí hái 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 añárar thiañ loi añáráre bañdí bañdí, añárar thiañ loi añáráre bañdí bañdí fonná foribó de ítare samij banai banai añáráre rastar gat 70 bosór ot eddúr aiccé, mumkin aijjó 10 bosór baitó buli 70 bosóror iín 10 bosórot baiyé óito. Allah rahámot goijjé, añára aijjó iyá seton ói faijjí de yían. Ar nofaribóu. Ar nofaribóu. Tíaiyé, iyá ficcá zaibóu de, incáallah ficcá zaibóu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Nur Fattor Killa.